Ano? Tingnan mo. Ako. Yan. Yan. Okay, bilis. Yes! Tanggalin mo agad. Tagal. Tagalan. Ayan na. Tanggalin mo. Tabi mo dun. Oh. Wah! Ayan. Yan. Malaki? Oh, malaki to. Wala ka na yan. Matibay ka. Teka lang. Sige, lapitin mo lang. Laki lang. Oh, ina. Ito ba? Yan. Okay. Yan. Ito laki lang. Oh, bilis. Ano dyan na uli? Oh. Bilis. Saan ka na? Puntot. Apakan mo yan. Kasi yan. Hagis. Tabi mo. Silaki lang. Si Agis. Tulakan. Yan. Ang laki! Laki oh! Laki guys oh. Laki oh. Bure! Malaki yan. Manyaman. Burike. Ah, laki. Malaki. Malapit ng matanggal, oh. Wah, Ay, hindi. Toyota Boreke. Yun. Hindi kinain. Natakot. Wala ka na. Natakot. Laki na dun, ah. Kita mo. Nakamalas. Nakatagwa Yeah. ang kinagat. Wah. Nakadalawa kumagat. Ayun, oh. Yun. Tulat. Binitawan sa akin. Hindi. Ayun, hindi. Yan. Boreke. Ah, maliit lang. Dali mo niya, yung bari. Maliit. Ata na. O, mamilagay ko sa alanganin. Sige, Buriki. Yes. Sabi, sumabit eh. Sumabit. Saan ka magpupunta si Jay? Ay, barakuda, laki oh. Kakainin ng barakuda. Tingnan mo. Hindi mo pali yung lilain. Ayun oh, laking barakuda. Yan. Boreke. Yeah, bilis. Bore. Sige. Oy, nandiyan yung barakuda. Burike, Jay! Bore yan. Bore. Burike, Jay! Kaya ito na yan, malawi yan yan. Paano kaya ngalan ng barakuda? Barakuda, baka kainin. Diyan mo, Meg. Usok mo dun. Ano, kinain? Naku, kinain. Barakuda. Wah. Laking barakuda eh. Tat guys. Mukha mo.